Rijch'ari hermanoy k'anqa qaparishanqa. Ari hermanay, kay programa qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Ay, kay hinañataq kunan pasallawanñataq. Kay vecinoq allqunqa, kay hinata ari wallpayta kunan mikhuykapuwasqa. Kay wallpayqa sapa día nuqapaq runtuta churapuwaq karqan. Kunan ma kancha ari, kunan kay allqutash nuqa mikhusaq, yachawanqa kunanqa, kunan ma quejasaq. Pich kasqayta kunanqa yachawanqa kay vecinoqa, kunan karinqa. Kay kay kunitan rirqusqa wasinmanpuni. Kay qayllaykushaniña haqay wasin huk 15 cuadra hinallataña risaq yasta charqushaniña kay kunitan charqusaq. Kunan imaynata nisaqri? A ver, yuyaychakus kay hinata niyman. Chay allquyki wallpayta mikhuykapuwasqa. Imapaq mikhuykapuwan manachu qaranki imataq nisaq. Kikisitunta niykus kunan. Manallataqchu waliq kanman, a ver, ima niymantaqri? Pay nillawanqataq ari, imaqtin mana wallpayta allin kuytankichu nillawanqataqchu, imaynatataq kunan niymanri? Ah, hina niwaqtinqa nuqa nillasaqta. Imapaq chay allquyki hawan kacharinkiri nispa nuqa nillasaqta, manapunichu nuqa atipaymanmanta. Ah, pero hermanonqa policía hinaqa, policiawan atipapanqachu. Ma importanchu, hinapas carcelman risaq, pero paganawan tiyan kay wallpaymantaqa. Kay kunan chaniña, a ver, punkunta karis, a ver. Vecino, luqsimuy usqhayta, chay allquyki mikhuykapuwasqa wallpayta, kunanqa paganawayki tiyan, usqhayta luqsimuy, arreglankichu manachu arreglanku, luqsimuy usqhayta vecino. Ripun rikhurimunchu. Vecino, usqhay luqsimuy, ya pakaykukunkichu imata kunanri, usqhay luqsimuy, arreglanawayki tiyan. Buen día, caballero. Imamanta phiñakushankiri? Ima chay buen día. Noqa rabiasqa kashani. Chay allquyki mikhuykapuwasqa wallpayta, kunan chay wallpitayqa sapa día runtu churapuwaq karqa, ma kanchu wallpa ari, kunan kay allquykitash noqa mikhusaq. Ay, caballero, kay allqu lluqsirpamurqachi ari. Pagapusqayki, wallpallatataqchu munanki pagapusqayki wallpata. Noqaq wallpayta kikillantataq pagapunayki tiyan, noqaqta kay wallpayqa sumaq finito, mana kay wallpa hina ni maypipis kanchu, kiksitunta pagapunayki tiyan. Ya, pagapusqayki, caballero, pasaykamuy, mikhunitata qurisqayki, sayk'usqacha kashanki ari. Mana, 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 mana. Usqhay pagapunayki tiyan, q'ayakama termino qusqayki, chaymantaqa mana. A ver, a ver, a ver, manaraq ripushaqti tapurisqayki qanta. Imaqtintaq qan ahinata kutichiwanki, mana qan nuqa hina phiñarisqachu kashankiqa. Hermanoykipis policía peroqa. Chanta qan ancha buenitawan qan contestashawankiqa, a ver, imaynataq chayri? Nuqa piensarqani, policía hermanoykita wajyaspaqa ichapas carcelmanchu apachiwanqa nispa nuqa piensasharqani ari. Sinchit preparakusharqani hasta discutinaypaq hermanoykiwanqa. Kunan qanwan tinkukuspataq, tranquilo kan hermana qan kutichiwankichu, ari nuqa hinachu kutichiwanki. Ari más bien ansqan nishawanki, pagapusqayki nishawanki ari. Nuqa ni piensarqanis paganawaykitaqa, ni yuyarqanis chaytaqa. Ay, caballero, imatata arisun phiñanakuspari, ni imatapis allinchasunki phiñanakuspaqa. Más bien allinmanta parlarispaqa solucionta tarinchik, pagapusqayki. Nuqa man entiendenichu chay hina llamp'u simiwanpuni kutichiwankiqa. Nuqayku yachakuyku Diospaq qillqanmanta mana phiñasqachu kutichinaykuta phiñasqamuqmanqa, allin sunquwan kutichinaykuta. Kunan chay maypitaq niri ima libropichu ni ima runamantachu cuentota uyarikunki, imaynataq chaypi yachanki qanri? Diospaq qillqanpi nin ari, ñawirinkichu. A ver, a ver, ñawirisaq, kay Bibliapicha nishan ari, a ver, kay marka kasqa papelwan kasas chaycha, Proverbios 15 t'aqa kasqa chijllayninta uj, misk'i simiwan kutichiyqa phiñakuyta thasnun, sinch'i palabraswan kutichiyri astawan phiñarichin. Ay, noqa chay kasharqani ari, chay hina phiñawanpuni hamuykurqani chaykuna, qantaq may pacienciawanpuni noqata atiendeykuwankiqa, achayta kaypi nisqaqa ari. Iminchari chay palabrapiqa Diospaq qillqanpiqa. Nirqaykipuni nuqaqa chayrayku nuqaqa calmawan parlakurqayki ari, mana nirqaykichu phiñamanta qan hinaqa. Qan tal vez mana entiendes phiñakusharqanki, kunan yachankiña. Llamp'u sunquwan kunanqa parlay yachanki, medikunki palabraykitapis. Ah, ya, ya, kunanmanta haqaymanqa cambiasaq. Yachachishawanki cambiasaq kunan, manaña hina malo runachu kasaq kunanmanta haqaymanqa. Controlakusaq parlasqasniytapis. A ver, munasqa hermanosniy, munasqa hermanas, qankunari imayna kasankichis? Ajina phiñakuywanchu vecinoswanqa kasankichis? Mana walejchu chayqa hina ruwana kasan, sinoqa siempre humildadwanpuni. Ama noqa hina phiñamanta riychu vecinoykiwan o mayqin familiaykiwan phiñanakuypiqa. Imata ganasunchaj? Mana ni ima ganasunchajchu. Tata Diospaj palabran ajinata niwanchaj. Khuyakoj Dios tata wajyakuwarqanki, chay hinatapuni munakuwanki. Kanchapi kashaqti salvawarqankita, wiñay kusikuyta qonawaykipaq. Santo Dios qan kanki, ancha khuyakoj, chejnikuwajnita khuyaritatay. Qasi mana kajlla runaj rimanku, nitaj kasunichu niwasqankuta. Chejnikojkunaqa tiyanpuni tatay, qanpa ñanniykipi may lugarpipi. Chaywanpis noqaqa kusisqallapuni, qanta qatisqayki tukuy sonqowan. Santo Dios qan kanki, ancha khuyakoj, chejnikuwajnita khuyaritatay. Qasi mana kajlla runaj rimanku, nitaj kasunichu niwasqankuta. Familias nikajpis qonqakapuwanku, qanlla noqamanta khuyakuwanki. Ashka runakuna Si astawan qan yachayta munanki chayqa, Visitariwayku kay Facebook nejta, YouTube nejta, Instagram nejta, kay programa Diosmanta uyarikuna sutiwan. Ujtawan kutimunakama. Tata Dios saminchawasunchaj tukuyninchejta. Qasi mana kajlla runas rimanku, nitaj kasunichu niwasqankuta.